Nō te ata nei ka tīmata te hīkoi i te rerenga i Wairua ki Waitangi me te wawata o te tira hīkoi kia tae atu rātou ki Waitangi hei te rā tonu o Waitangi a te Tūrei. I maranga ake tā tātou kaikawe kōrero o Te Tai Tokerau a Hārata Brown i ngā hāora o te ata pō nei ki te mātakitaki i te tīmatanga o te hīkoi, ā, i tēnei wā nei kei Mahi Maru marae ia e tatari ana koia hoki Te tūnga tuatahi o te hīkoi, toitū te Tiriti me te whakaputanga harata kei taku tuahine haha ngā kōrero kei a koe i tēnei wā. Well, nā te kino o te iarere ki Mahimaru marae kei konei kē ahau kei Awanui tōna kotahi kiromita whaka te tonga mai i te marae. Kia ahatia ai e tika ana te kōrero ka noho te tira hīkoi ki Mahimaru mō te pō kotahi, tahi ka taki i te rori, ka whakawhiti atu te mauri ki ngā kaihīkoi nō Ngāti Kahu. Ana, taiho ake kia rongo kōrero tātou i a rātou. Ka whawhai tonu mātou! Ake, ake, ake! Takahia ana te nuku o te whenua. Ka nukunuku! E te tira e karanga nei kia toitū te Tiriti me te whakaputanga. Whakahōnore te Tiriti o Waitangi, whakapono te Tiriti o Waitangi, anei te te karanga tēnei mō tātou, toitū te Tiriti o Waitangi me te whakaputanga, me hīkoi tātou te motu ki Waitangi tēnei tau. Te karere matua kia haere te wānanga tahi ki ngā iwi o Te Tai Tokerau, o te iwi, te iwi Māori, haere ki te wānanga tahi, haere ki te rapu rautaki, haka whiti kōrero, i te mea ko te oranga kei roto i a tātou. Whano, whano, whano mai te Tōkio! Taki ana ko ngā karakia Māori i te reinga te rerenga wairua e tau tika ai te wairua o te kaupapa. Kīhai tātou i tuku, kīhai ō tātou tūpuna i tuku i te mana ki te Kuini o Ingarangi. Tēnei e hoatu ana i tētahi kikokiko ki ērā kōrero, ki ērā kupu. Anei te iwi Māori e korikori ana, kāhore mō te neke. Ko ngā tamariki me ngā whānau ngā kaikawe i te mauri mai ngā tōpito rerekē o Muriwhenua. Ko te Tiriti, ko te Tiriti o Waitangi, te Tiriti o Aotearoa. Tōmua i te taenga mai ki te tāone matua o te rohe koia ko Kaitaia. Toitū te whenua! Toitū te whenua! E tata tēnei whenua ki te wāhi i hainatia a Nōpera Panekareao i te Tiriti o Waitangi, ā, kei konei anei mātou. 200, tata ki te 200 kua pahure ake nei, and kei konei tonu, e whawhai ana mātou. Ko te aroha mō tātou tūpuna, mō tātou whakapapa, te kaupapa i hainatia tō tātou tūpuna ki tērā kawenata, he hononga mā tātou o te iwi, he hononga o nā iwi ki a iwi, he mea tino Māori te kaupapa mō tātou hīkoi, ko te kōtahitanga. E rongo tonu ai te kōrero rongonui, ka whawhai tonu mātou. Ake, ake, ake! Ana, tika tonu te kōrero, koirā te kōrero rongonui e rongo nei tātou katoa i roto i ngā porotēhi i roto i ngā tau. Hoi nō rā, ka noho te tira ki te marae kei kō, Kei raro rā nā, kei Mahimaru mō tēnei pō tahi, ā, ka kawea te mauri e Ngāti Kahu, ka hīkoi i tērā o ngā takiwā o te Muriwhenua, ka noho mō tētahi pō ki Kenana, anā, ko te whāinga matua kia tae atu ki Waitangi a te rā o Waitangi, me te mōhio hoki e, e hanga nui here ana te, te tira nei, ā, nā te nui o te. o te kore tautoko i ētahi o ngā, ētahi o ngā tohutohu, ētahi o ngā whāinga a te kāwanatanga hou, ka tau ki Waitangi tonu, ki te wāhi i tāmokongia ai te Tiriti o Waitangi. Nō reira, āe, tāria te wā kite ka pēhea te ahu o tēnei hīkoi ki Waitangi ā te wiki ko te heke mai. Ka rawe Harata, ka rawe tēnā whakarāpopoto i tō pūrongo me ngā kōrero o roto i tō pūrongo e mihi atu ana ki a koe Harata Brown e te iwi i te taha o te tira hīkoi, arā te tira hīkoi e haere atu ana e ahu atu ana ki Waitangi. Tēnā koe Harata e mihi ana.